Bóuttu koumor mutallek, koumor hálotor mutallek hotábattára hoiyé dé murubbi ólor bentahá cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dók mor báiyain. Ehón eçé social mediar hálot dekí dé mor báiyain. Rohingyar furan hodún fitnabaz asé dé uwá. Furan fitnabaz. Koume koume de asé thanathani diyóre fitna fosad gorón, partiye partiye thanathani di fitna fosad gorón. Iín fitnabaz ólor de asé baddadar dinna fecá boni giyé goi social mediat. Social media ze tarík lóti cúru óiye, aijja foijjonto dekí dé bana fitna iín dekí dé eçé. Te ehón ei fitnabaz, fitna goródde manúic iínoré hoitá mone hoódde bazi ól. Fitna age goijjíla, goijjíla eri. Zútha muthá ziín dát monot zendila hoó, endila hoóila goijjíla. Ehón wokto ibá honnúa? ICJ court-or maze Rohingyar genocide-or case solodde wokto no ibá. Tuáñra demak hikka doó na kena? Komse kom kissú gorí no faille Rohingyaye hók faban, Rohingyare genocide goijjé, genocide óiye, en hoiyóre ICJ court-ottu faisala de fa, noóile komse kom dua goró na Allar hañsé. Yían to gorí faribá. Yían no goríyore aijja foijjonto tuáñra eçé fitina gorar moi lagi táigiyó goi. Eçé kissú maincé ARSA-re target gorí accíl de, zindigi bór aijja foijjonto ARSA-re target gorát. Hoóde military hókumote tulí dóijje hoóde, ARSA-ye fara furai diyé de, ARSA-ye manúic kattí de, ARSA-ye hosúri goijjé de, ARSA mani, Ataulláre fáñci dibou, en hoiyóre bongol sorar. Hathol háiyara party bóle, e party bóle, o party bóle, auzubillahi minash shaitan. More zendila hoó, endila hoi zargoi. Halke ítar demak maze uwán nai de. ICJ court-or maze ziyán mamala soler, genocide-or mamala. Gambia hóronor mani, Gambia hóronor mani, fura Rohingya koum hóron. Fura Rohingya koum hóron. ARSA hóronor mani, fura Rohingya koum hóron. Añí ARSA-r ikká no zair. Military hókumote tulí dóijje de, ARSA-r fiçor uore tulí dibolla. Yíanor uore hoóidde. Tuáñra ze yíanor uore bongol sorór. Hé, tulí dóijje. Hé, Ataiyare fáñci dibou. Hé, hoiyóre bongol sorór. Hathol háiyar, mathol háiyar, hoóde party marty hoiyóre de asé. Hé, mon mani tuáñrattu zendila goró endila fitina gorór. Tecaraiyóre. Tuáñrattu mani, honó dhoilla Ataulláre de asé ICJ court-ottu fáñci aibólla, tuáñra yían magódde en dehá zar. Tuáñrar hórkote dehá zar. Bongol soródde uwá. Halke tuáñrar demak maze uwán nai. Tuáñrar demak maze uwán nai. Gambiyaye tulí dóijje de Rohingyar mosola yían, ódode Ataullar mamala yían tulí dóijje yían buzó. Ataulla hóronor mani Gambia hóron, Gambia hóronor mani fura Rohingya koum hóron. Fura, mani ARSA hóronor mani fura Rohingya koum hóron de yían demak ot aiyén de. Yían demak ot no aiyér. Gambiyar torfóttu tulí dóijje de hín. ARSA-r bada diyóre, fura Rohingya koumore genocide goijjé de, en hoiyóre tulí dóijje de, tuáñra ARSA-r torfóttu giya, Gambiyar torfóttu fúnani solai de no fúno. 2016 maze, 3500 gáñthi maijje hoiyóre de asé, ARSA-ye de asé, fura koumore tobá goijjé de, en hoiyóre, Gambiyar torfóttu tulí dóijje de no fúno. Te yíanor hélaf military tulí dóijje de, military fiçó urai de, tala ARSA tulí dóijje de. To, military ziyán tulí dóijje, ARSA-ye gáñthi maijje en hoór, ARSA-ye de asé fara furai diyé en hoór, ARSA-ye de asé manúic maijje en hoór. Hínor mani, military goliyóre ar, Gambiyaye zottór maze, sobutor sáñte military hosúri der. Toi military to hámaha yían hoó farer. Ei hísabe hoódde ri. Toi tuáñra military hoódde yíanor uore bongol soródde, hé, tulí dóijje. Ataiye gór furai diyé de, Ataiye fara furai diyé de, Ataiye de asé manúic kattí de, military kattí de no. Tulí dóijje, Ataiyar fáñci óibo, en hoiyóre tuáñra ziín bongol sorór. Yíanor mani kissú, mani hákikot buijjó na tuáñra. Tuáñra fura koum mani hóñçibo de yíanor uore bongol soródde. Tuáñrattu gorá foredde fura koum zitibólla. Fura koum zitibólla zodi tuáñrattu dua gorá foredde óile, Gambiyaye tulí dóijje de hínor uore bongol sora foredde. Hotá buijjó né? Military misá hotá hoódde hínoré misá hotá en hoó foredde. ARSA-ye goijjé de no, military misá hotá hoódde. En hoó foredde. En hoilé mani Rohingya koum ziti faredde. Tuáñra ARSA zitidde, ARSA hóñçedde, íkka no zaiyó. Tuáñrattu ebbar dekí de borfur kucíc, ín bekkín military hosúri goijjé, ín bekkín Ataullar fiçor uore tulí dibolla. Tuáñrar ebbare, ebbare niyot ebbare, hakka fakki yían de, añára buzí farir. Hotá buzí na, fitina bas ól. Lekin tuáñrar hotá mozin ARSA hóñçon no, Gambiya hoçon, Gambiya hoçonor mani ki buijjó né? Fura Rohingya koum hoçon, fura Rohingya koume insaf no fon. Ikká báfi no só. Ikká báfi no só, háli bol soródde ate furi tuli diye, ei diye, ítar uore fáñci. Fáñci Ataullar uore óibo de no. Rohingya fura koumor uore óibo de, hotá buijjó né? Gambiyar uore óibo de fáñci. Tuáñra ziín bol sorór militari fokko óiyoré, buijjó né? Militari re Gambiyar torfóttu ar bar giya, ICJ kourtor torfóttu sual kissú de no fúno. Tuáñra ziín hoór, ARSA ye mari maijjé, háitte fara fura diye hoór. Íinor honó document sobut asé né? Gobecá ki zorurot foille tuáñra dahái faribá né? Hoódde, buijjó né? ICJ kourte buzi faijjé. Ar Gambiyaye ziín hoór, íte fact finding mission ókkol banai banai ere Rohingya zeçé zeçé asé, Bangladecót, Malaysia, Thailandot, héçe héçe sobut loi ere no né. Íte iín goijjé de, zorurot foille Gambiya giya ICJ torfóttu zorurot foille gobecá ki daháibolla attú attú sobut ókkol loi ere goijjé de no né. Kiyólla Gambiya furan kelari. Gambiya yar age yó genocide case or mamela goijjé. Ítara iín zane. Buijjó né? Military ttu hín malumot asé né? Ziín tolob goijjé ICJ kourtor torfóttu military dahái faribó né? Tuáñra dema hotiyar no aiyér. Háli galfára ekkán ARSA ye goijjé de en hoiyóre tuli dile óibo né? Tuáñra yíanor uore ki buli bol sorór? Ar bol sorór de bol sorór. Hé, ARSA re fiçe uore tuli dibo, ate ere uore fáñci aibo. En hoiyóre tuáñra ziín bol sorór. Yíanor mani tuáñrar hotá hínor motolob hoóñkke zargói tuáñra hín buzí saiyó né. Háli fitina goródde, fitina gorá bad dine feca boni giyé de tuáñrar. Hotá buijjó né? Eddúror maze military ziyán hoór, yían zodi fáisala ódde óile, ARSA r uore tuli dite óile, buijjó né? Ataullar gaa gaa fáñci óibo de no. Fura Rohingya koumor fáñci óiye de en buzó. Ar Gambiyaye edún gorí aiccé de, íin bekkún búl zaibo goi, Gambiyar uore de fáñci. Íin misá hotá hoiyé de en hoiyére, buijjó né? Mani fura Rohingya koum tobah borbad ói giyé goi, aró ebe kanuni tobah de borbad óibolla buli tuáñra bol soródde. Tuáñrattú ARSA re support goittó mone no hoilé de októ ibár maze support gorón sa. Hé, ARSA r fiçor uore zodi Borma military tuli di faille hosúri, hé, buijjó né, fura Rohingya koum goli, mani, ki hoó de, borof borof ban óri zaiba goi de. Hosúri beggún fura Rohingya koumor uore aibo de. Gaa gaa Ataullar uore zonno. Ataullar de fáñci óibo, tuáñrar hotá mozin. Ataullar fáñci óibo de, Rohingya koum insaf no faibo de. Genocide goijjé de, hínor insaf no faibo de, en hoó. Buijjó né? Ar Gambiyaye din tuli dóijje, Gambiyaye de asé, eçe insaf no faibo de, Gambiya uçí zaibo de. Gambiya uçór mani fura Rohingya koum uçí de. Buijjó né? Ataullar fáñcir fáisala gorónor mani fura Rohingya koum mani fáñci ói giyé de en buzó. Yían dema no aiyér, háli Ataullar target rakíyore fáñci óibo de, en óibo de, bol soródde. Hathol háiyar party, folana party hoiyóre hoódde, begairot ókkol. Tuáñra dema me kissú asé né? Nizore nize buzóiyo de kuwalo. Buijjó né? Military ze misá hotá hoór, tuáñra hínore ki buliyóre tuáñra support goríyore bol sorór, ARSA r uore fáñci aibo. ARSA ye sobut dehái fare né, military ye sobut dehái fare né, no fare, hono hoiba, Allah ri dehái fare to bála. Tuáñra hotá to en dile yían sobutor. Dehái faille ki óibo de yían tuáñra dema no aiyér. Fura Rohingya koum borbad zaibo de, fura Rohingya koum toba óibo de yían dema no aiyér. Háli Ataullar fáñci óibo de yían dehó de tuáñra. Hé? Gambiyar uore ki aibo, yían dehós né, yían no dehós. Fura Rohingya koumor uore ki aibo, yían no dehós. Military juta muta hotá hínore tuáñra support gorí bol soródde. Hé, Ataullar fáñci aibo, Ataullar en óibo, hoi bol soródde. Begairot ókkol. Tuáñra gu hoó de malla bando hoó malla ken. Aijjó uddá ken híne moi lagi roiyó. Fitina fosad ín tuáñrar bada dine feca gela banai raikkó. Kom se kom okto ibát. Hé, ibát óile ken Allar hañsé dua goró na. Ataullah no goille yó, fura koume insaf faibar dua goró na. Yá ki? Endilla ken halot? Ende saile saile ebbare asmanottú firista lami aiccé mane bála bála hotá hoibo. Dilor bútore bekkún de asé ki hosora ókkol tuáñrar. Fitina baz ókkol tuáñrar bada dine feca fitina gorón. Okto ibá iín fitina goró de okto né. Okto ibá fitina goró de okto né billa hosai. Begairot ókkol. Yián to ekkán Bormís leká loiyóre ekkán hóbor. Eçé bicí lamba likké báiyain, añáttu gat tobiyote durust óiye nai hísabe aññí onoráre baiththá gorí duiyór hotá buzái di, zará Barmís no buzó. Ar zará Barmís buzó, onorá fori sailé detail buzí faribá. Bangladecór Nainjai Winji thanar torfóttu elan nama elaiyóre de asé ekkán hotáre muzammot goijjé de, kéngkua goijjé de. Yián ki zano né? ICJ kuthor maze Bormar torfóttu Bormar musolman ókkolore Bangali hoiyóre ziyán tong goijjé, Bangali hoiyóre ziyán estemal goijjé, yíanoré de asé Bangladecór Nainjai Winji thanar torfóttu murkaiyóre eteraz goijjé yían hoiyóre, ítara elan nama elaiyóre hoi diyé de. Hotá buijjó né? Elan nama elaiyóre duniyaré zanai diyé de. Itarar Arkanor musolmanoré, Bormar musolmanoré Bengali hoói kiyólla tong goilló. Bengali hoói tong gorónor maáni óilde, é docitta hodún nosóli koumoré de asé, bidecitta thórai, Bengali thóraiyóre, Bengali ókkolor uore, musolman ókkolor uore ziín zulum, zai zulum ókkol goijjé, iínor zimmadari, iínor de asé anjam ókkol, zulum goijjé de iínor de asé anjam ókkol tarár uore de asé aibó buli, iínor de asé zimmadari lowa foribó buli hosúri goijjé de iínor agottú lóti ítara de asé, musolmanoré Bengali hoiyóre de asé thóraibólla, é docitta no thóraibólla kucíc gorédde. Hotá buijjó niya? Hé decor uggúa nosóli koumoré, musolmanoré ítara de asé, é docitta no hoibar mati mati Bengali hoiyóre tong goron yá mani, iín Bangladecóttu goillé dé, en hoiyóre tarár ziín zulum goijjé, iín tarár uore de asé elzam ókkol aibó buli, taráttu zimmadari lowa foribó buli, itaráre de asé yían zútha mutha yían de asé elzam lagadde, yíanoré añára, nai zai Rohingya tanar torfóttu Bangladecór, yíanoré añára murkaiyóre eteraz gorí en hoódde. Ar hotá híin hoónor maze, mani koumoré uggúa uskai de de, endilla mani. Koumoré 2016, 2017 maze ziín de asé, Rohingya koumoré de asé jenosaid goijjé. Iín, ítara e hotá iín loiyóre de asé, koumoré uskai diyóre de asé, zulum goráiye de hían sobutor, en hoódde. Hotá buijjó niya? Te aró eçé lamba likké 1982-or kanun banaiyóre de asé, ítara de asé, ítarar kanun mozin, musolman ín de asé, é docitta no hoiyóre de asé, mani tará zibá giya goijjé. Hálake musolman ín de asé 2015 foijjonto é docitta accíl, 2015 foijjonto ítara de asé, é docitta boniyóre bút uddá di faijjé de uggúa koum. Ítara de asé zani funiyóre ítara ín de asé, mani bidecitta thóraiyóre, tarare de asé hókkottú maárum goríbolla de, tará ziín hí koum híbare zulum goijjé Rohingya koumoré, iín tará zulum goijjé de iínor de asé, anjam ókkol tarár uore mani foóñsibó buli, taráttu iínor zimma lowa foribó buli, de asé ítara musolman iínoré Bengali hoiyóre estemal gorédde, en hoódde. Te ebbe akérottú zaiyóre hoódde, ei musolman iínoré, mani Rohingya iínoré diya, bekin lungcung mani ítarare hefazotor sáñte, guntikka mani ítarare izzotor sáñte, hefazotor de izzotor sáñte tarár zagar maze tarare foóñsai dibolla buliyóre, wafes gorí dibolla buli Bangladecór torfóttu, nai zai Rohingya tanar torfóttu, mani táitu mani aros goijjí en hoódde. Te koum iínoré, musolman iínoré izzot adde hefazotor sáñte tarár zaga maze tarare foóñsai dibolla buliyóre duniyaire de asé añára Bangladecór nai zai Rohingya tanar torfóttu aros gorír, aros gorír en hoiyóre hoiyé de. Toi zará Barmis fori zano, fori sailé de asé onora buzí faribá báiyain. Añí to gat ocúk hísabe añí onorare lamba gorí buzái di no farir. Bangladecór torfóttu yían, hotá yíanoré mani keéngua goijjé de riba. Bormar torfóttu barbar, Rohingya musolman hodúnoré Bengali, Bengali hoiyóre estemal gorér. Taráttu de asé zulum goríbar erada óiye de tálla. E Rohingyare de asé hókkottú maárum gorí, Rohingya nam ot hári loi, Rohingyare de asé Bengali thóraiyóre taráttu zulum gorá foredde tálla, zulum goríbolla buli yían rasta yían ekkán step loiyé de. Endilla sobut deri. Ziín tará Rohingyare Bengali thórai zulum goijjé, híin to duniyai de óiye, tarár uore de asé zimmadari, zulum goijjé de híinor de asé, tuáñrattú zimma lowa foribó, zulum goijjé de ítarare de asé, zulumor sáza foijjonto foóñsaibo, hétolla ítara de asé, mani forforadde. Buijjó né? Rohingyare Bengali hoódde. Yíanoré añára Bangladecór torfóttu yíanoré inkar gorí. Yíanoré keéngua gorí en hoiyóre.